Mata upo e ono, o Kariota, o Paleali o Yosua. Ona outo e te pā e lea, ma owiloa, whauta, o Kariota e whā. Wo atu nei le vāo maunga e lua, o maunga foi, o maunga apa me mea ia. O ile Kariota mua mua o solo whanua mu. O ile lua o Kariota, o solo whanua uli uli. O ile tolu o Kariota, o solo whanua sisina. O ile whao Kariota, o solo whanua pule pule malolosi. O na ufa yatu lea, wo whape atu le angelu na matautala. Leli ie, o a ea ia mea. O na tali mai leo le angelu wa whai mai i a te au. O i lato wia o anganga e toa whao le langi. Wo atu sa tutui luma o le li o le lalolangi umma. O leo wa yei solo whanua uli alu atu ia i le nuu, i le tu i matu. Ma e sisina e muli atu i ai. Ao e pule pule. E o atu ia i le nuu i le tu i tonga. Wo atu fo i e malolosi. Wo fia o ina ia feo ai le lalolangi. Wo ia fai atu foi. O ia, ina feo ai le lalolangi. Ona feo ai leo i latou i le lalolangi. Ona ia wala au mai lea i a te au, ma tautala mai i a te au, o loo whapea mai. Wa ai ia i e, wo atu i le nuu i le tu i matu. Wa ma ona ai lo uloto i le nuu i le tu i matu. Wa tu lei mai fo i le afionga Jehova i a te au, o loo whapea mai. Ave ia nisio i lantou na i le tawheanga, o sahele tai, o sa tovia. Atoa ma o sa i taia, o i latou ia, na o mai i Papelonia. E te alu lava oe i le aso, e te ulu atu i le fale o Iosia le atali o Sefanaia. E te avatu fo i a rio ma auro, ma ia e faya i pale, ma fae e ai le ulu o Iosua, le atali o Iosataka, le faitaulanga sili. E te fayatu fo i a te ia whapea. O whapea na whetala i mai o Jehova o au, o lo whapea mai. Whauta, o le tangata o le lala aulo na ingoa. E tupu ai o ia i le mea e pongai mai ai. E whaia fo e ia le malu o Jehova. O ia lava na te whaia le malu o Jehova. E ia te ia fo i le mamalu. E tie fo i o ia ma pule i lunga o lona no fuali. E whai fo i o ia ma whaitaulanga. I lunga o lona no fuali. E iai fo i le pule o le manuia i ate i la ua. E iai fo i ia pale mo elemi, ma tovia, ma itaia, ma heni, le atali o se whanaia. E whai ma wha manatunga i le malu Jehova. O e ma mau fo i la te o mai e whai le malu Jehova. O nai loa i leo outou. Wa awina mai au i ate outou i Jehova o au. E o fo i le nei. Pe a whai tau te matua whalongo i le si ufafongo Jehova lo outou watua.